ujongile sinabo MC batini phaya umama uThebese lo uthethayo no Mr Mfengu ozaba ekhona ekuhambeni kwexesha xa siza iqala le program asikwazi uthetha and nabafuneka ndizithethe izinto ezizawuthethwa apha ngezantsi mandikhawulezise ndingene straight ku program ndingekabhudi ndizawucela bethunana siya phaa kwi-devotions xa sizawuphakamisa utata uMatiwana asimeme Yesu langa, Yesu langa loke, kumo tu aku kamanu, mabu hari ko mabu,
kunye nabantu torho angene nabo. Masikhangeleni ilizwi endinqwenela okokuba ndilibeke for le mini yanamhlanje okokuba ugrade 7 waseBhongolethu enze njengokuba otishala bakhe bebelungise ngako ukuze angaphuxi yonke inkqubo bebelungiselelwe yona. Masilifumane izwi lethu libhaliwe kwincwadi yabagwebi isahluko sesithandathu sikhangele umqolo wama-14 isihloko sale ndawo uGidiyoni namaMidiyane. Ivesi ye-10 namhlanje uThixo aye wavuma okokuba kuvuywe ngayo. Otishala abantwana bam bazingomba izifuba bevuyiswa yimeko yenu yokokuba nizawuya kwezinye izikolo, futhi ngaphezulu otishala anomthandazo abanawo kunye nabazali okokuba uThixo endleleni eniya kuyihamba ahambe kunye nani anikhusele ukuze kwizinto zonke eniza kuhlangabezana nazo ningazoyiki, ningaxakaniseki, nifokase kwinto eniyinqwenelayo. Wahamba kunye nani, akazange uThixo anishiye. Mandibulele kakhulu leli thuba ke ndilifunyaniswa umhlali ngaphambili ngoMrs Chemese. Elam lifutshane igqadu emandilidlale namhlanje kule program lelokuba ndamkele izidwangube ezilapha nendwalutho ezilapha kulo msitho esinawo namhlanje wokuthi bye-bye kwaba bantwana. Ukwamkela ke kulula ukuthi namkelekile abe kanti umuntu uphelele apho. Ngenxa yamaxesha, let me not waste your time, but accept a kwenzeka ntoni kodwa itheko litheko ngengoma bethuna itheko litheko ngengoma khale khawulezise umfundisi ibe khona into etigqami yabona ke ngokukhona ibe khona lonke into etigqamgqami ukuze sizive okokuba sisethekwini xa begqibezela kulo nyaka apha eBhongolethu Full Service School. Sizokwenza iclosure phakathi kwethu bootitshala kwakunye nabafundi baka grade 7. Le closure ke ayithi sivale kwaphela. Xa nifuna ulwazi sizawufumaneka phaya eBhongolethu, kodwa sifuna nje ukwenza iclosure emnandi ukuze ihlale izinkumbulo ezimnandi neengcinga ezintle ezingqondweni zenu. Sizokukhuthaza abantwana ngelithi ihambo isaqhubeka. Nimgama nje kancinci from eBhongolethu. Zenenze kakuhle ke bantwana bam. Nichulukunyathela. Nicangcathe ngobuchule kuba indlela iza kunyukela.
sizokuthi apha kuni namhlanje ewe sizonikhumbuza okokuba ze nihlale nikhangele ningakutyesheli ubulumko nengqiqo. In Dimbaza Township, 15 kilometers from King Williamstown, only daughter between two brothers. Her career started in the early 80s when she did her lower primary education in Matebele Lower Primary School in Dimbaza and Kwalesela Primary School in Sada Township. Her higher primary education was completed at Luvuyo Higher Primary School under the leadership of Principal Diego. She went on to Kanya High School where her dreams of a current career developed. All this was under the leadership of Principal Tokwayo and Principal Nonuba, who all contributed positively to her career with their motivation. With teachers like Mr. Faltain, Miss M.C. Shuba, Mrs. Luzipo, and Mr. Sigabi and Mr. Tiko, she passed the matric in 1995 with an exemption, bachelor in today's language. Started her tertiary education with the University of Western Cape and obtained her first degree, BSc Zoology and Botany. Whilst the university was offering her for honors in both subjects, each lecturer wanting her to do honors on this course. She decided to pursue her dream as people in her family were already addressing her by this time. I have been invited as a guest speaker in many places, but I haven't got the opportunity to speak to the young age like you. So, as I stand here today, I am praying to God to help me reach the best of my ability in making sure that you understand what I'm going to talk about. As we gather here today, it is a great honor that we have to celebrate you, our resilient learners of today's time. Today is not just a farewell, but rather a celebration of incredible individuals you have become. A launch pad of an incredible future that awaits you, because the future awaits you. Now, things have changed, because as you stand here today, you are on a verge of transitioning from being a leader of a school. I'm una 3 years. Ufika thifa enthatha, ayithathe iveze le nto ayifunayo. Akunike uyithathe ingayenzi. Hawu phela kwezethu izandla zigadalala kanti. Asiyazi ngokuyithathwa njani. Uthi wena scroll 5 pages. But no, mommy, not like this. You move the page. So that's the generation we're talking about. It's Sitting 1, 2, 3, gatatu. Sitting 1, 2, 3, ezandleni. 1, 2, 3, sitting. Big heart. Asiemi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Big heart. Big heart. Wow. Thank you very much. You didn't let that go. Hey! Hey!
social workers, thank you so much. To our lovely guest speaker, thank you for encouraging us to be the best. Some of us come from homes that are not the best, but your words have encouraged us to be the best in future. To everyone that is here, you look beautiful. I would like to thank my friends for being the best. When I arrived at Bhongolethu, I had no friends because something bad put me in that school. But now I know that I have friends and I have teachers who support me. Wow. So as I'm about to be done, I want to leave you with a quote that has inspired me. The best is yet to come, and I truly believe that we'll all go to great things. Thank you. Good things will come true. I believe good things will come true. Because I believe I am some good. Because I believe I am some good. The me I see now is the me I will be. The me I see now is the me I will be. I can succeed. I can succeed. Every day I will try my best. Every day I will try my best. I will not quit. I will not quit. I will not rest. I will not rest. Until my brain has grown a bit. Until my brain has grown a bit. And I have learned how to do it. And I have learned how to do it. I make mistakes and learn from them. I make mistakes and learn from them. If I fail, I will be fine. If I fail, I will be fine. I'll just try a different way. I'll just try a different way. Because I have a growth mindset. Because I have a growth mindset. I pledge to do my best. I pledge to do my best. I pledge to show respect. I pledge to show respect. I pledge to be responsible and resourceful. I pledge to be responsible and resourceful. Moreover, I pledge to be self-disciplined. I pledge to be self-disciplined. Thank you very much, sir. Now we go to our next speaker, which will be Mr. Prusent from Inclusivity and Safety. Thank you. Isikolo ngosiqasi full service school. Sisikolo esihle esijonga bonke abantwana. Ifuna ukubuya umva ndiye phakudala. Le nto ka-inclusive education iqala ekhaya ihambe ibheke esikolweni. Yimfundo equkayo mostly kind of education. Banyaqaphela phakudala ke abantwana aba-challenged abesiya msinyane isikolo bengaqaphelekanga njenganamhlanje. Ngexesha thina sasifunda ngalo ebesithi umntana o-physical challenged okanye nempilo enkenenkene abe isolated esikolweni. So amaxesha atshintshile ke ngoku, things have changed. We talk of education white paper 6. uThixo wazikhombayo ngelimini eyodwa ezihamba nesikolo sisikelelekile uba kude kuzincebo zide zibe mbini. Sambulela uThixo ngalokho. I-neighboring school kanye ke the-high school elapha ifunda uprincipal wabo kunye nabo bonke torhwa noprincipal abakhoyo. My colleague Mr. Prusent nabo bonke nkosi yam Louisa andilibele ke lesibini Otania, but I think I've tried. We are so grateful to have you in our midst. Abantwana molweni bantwana. How are you this afternoon? I am doing fine. Thank you.
ukuthi principal bezikolo ezisingqongileyo, our guest speaker ngokukhethekileyo abantwana baka grade 7 nonke botana. Andicingi lithethe ke into ethi thanks for going. Ndingathi awusapheli unyaka. Andisoze ndithethe into enjalo ngoba ndiyayazi uba ngaba nina ni special, anifani nabantwana baka grade 7 abadlulileyo. Jonga indawo elikuyo, itheko leni elikuyo iziqonda uba ni special. Jonga abantu abalapha kulo msitho wenu, abantu abakhulu. Sibulela kodata abasuka kwi-Department of Education, Tata Mthalela, sibulela Tata Pusende, siyabulela kakhulu. Kodata abefundisi, sibulela kakhulu kodata bam ngokusondeza kuThixo. Ukhona umama apha beliziwa andikhange ndimbona, ndiyazi noba mhlawumbi uthumele umntu onguceba wethu phaa esikolweni. Siyabulela ngoba ukhona, khange ndimbona, okanye kulo mntu amthumeleyo siyabulela ngoba amthumele ukuze abe khona, abe lapha phakathi kwethu namhlanje. Uba ngabe ukhona omnye umntu endikulibeleyo ndicela uxolo, andikulibelanga ngoba ndithanda, kodwa ke kuyo ndithe kwiititshala andikulibelanga ngoba ndingafuni. Ndithanda ukuthi enkosi kakhulu mfundisi. Alright. Namhlanje sinefaweli yakwa grade 7 sizothi ndlela ntle kubo. At the same time sizobaxhobisa okokuba xa besuka kwi-primary besiya kwi-secondary school okokuba kufuneka beziphethe njani, benze njani na. Okungamandla ngondlela ntle obonakalisa into yoba sine-closure nabo kodwa singawavalanga amacango. Ingaba mhlambi ngokubona kwakho kwinto yonke ibisenzeka phaa namhlanje, ingaba mhlambi injongo yayo ingaba ifezekile? Iphume emagqabini bhuti, ngokungathandabuzekiyo. Ifezekisekile, izithethi bezitsho athina amaXhosa naxa ethetha sitsho kwavokotheka izithethe bezikhona. Abantwana babonakalisa uchulumanco ne-reply ibisesuka emntwaneni ebebonakala nje uyithetha deep down from her heart. It was not something that was prepared for her. She spoke out of her heart.
So yonke loo nto leyo ibonakalisa uba injongo yesuku iye yaphumelela. Ungathini mhlambi komnye umntana oza kwenza ugrade 7 kulo nyaka zayo? Sinye isixhobo yifocus, afocus ezincwadini zakhe njengoko bendike ndatsho ndathi they don't have to be part of a-friendship, they don't have to force indaba ye-friendship, they should stay through themselves, believe in themselves, benze le nto irayithi, bangayenzi kuba befuna upliza i-opinion yabanye abantu. Ngaba mhlawumbi ayikho enye into ofuna uyishare nababukeli beWitness TV nge-farewell lena ka-grade? Ininzi into endifuna uyishare ngalo mzuzu ndihleli nootishala baka-full service school from another district. I would like to invite them nabo baze apha. Miss Manundu, cela nize msinyane. Eyona ke ndizama ukuyibonakalisa kanye ukuyiphuhlisa apha yintsebenziswano yokokuba xa unolwazi ulushere kunye nesinye isikolo, xa unento engathi ingasiphuhlisa esinye isikolo uyishere neso sikolo, nicommunicatane, nivizithane, nenze yonke into ezawuphuhlisa umntwana ngoba eyona nto sidibene ngayo ngumntwana. Aba tishara ngootishara abasuka eHlalethembeni eNtabethemba bazokusikhusa umhlana, bazosikhunga kule farewell ka-grade 7. Sisikolo ke esisebenzisana kunye naso. Nanjengoko ke nisazi into yokuba u-full service school sisikolo apha esinqabileyo, so siye senze ke uzakuzelwano lonxibelelwano kunye nezo zikolo, sihambelane siphuhlisane. NdinguMiss Manundu Nombulelo igama, sisuka eThonia eHlalethembeni Full Service School. Isikolo sethu besimeyiwe apha kwi-farewell yakwa-grade 7 yaseBhongolethu. Sisikolo esisebenzisanayo as etshilo principal, sizi-full service school. We are looking forward ukuba siphuhlise umntwana, abantwana bamkelekile kwezi zikolo zethu nokuba bakwimeko enjani na. Siyabulela ke Miss Rhosha elithuba osinike lona siyiHlalethembeni. Sizawudlulisa ngokomthetho we-full service schools, kufuneke zisebenziselane, zabelane ngezinto eziyenzayo. Siyalibulela ithuba silifumene kwi-SGB, ootishara nakuprinsipal waseBhongolethu. Bekukuhle, abantwana bekukuhle kakhulu, enkosi. Okay, ungathi yintoni mhlawumbi oyichongileyo wena apha mem ophuma nayo nje namhlanje kule farewell ka-grade 7? Into endiyichongileyo yinto yokokuba together we can do more. Abazali baseBhongolethu bebekhona apha, ootishala bekhona, abantwana, i-SGB yaseBhongolethu ibikhona apha. That was a good impression ku-community, ukusebenza ne-community because isikolo sisikolo nge-community. Ukuba abazali baseBhongolethu bebengekho, bebengavumanga kuyenza ngeyingekho yonke le function yanamhlanje. Sibulela indlela abaxhotyiswe ngayo abantwana bethu, u-guest speaker wethu ebekhona wosuku lwalamhlanje, into yokokuba abantwana bethu bakhulela kwimeko ene-challenges ezininzi, but funeke besoloko befowukhasile, umntana ayazi into afuna ukuba yiyo nanqwenela ukuba yiyo esemncinci, and astike kuloo nto anqwenela ukuba yiyo esemncinci. Dreams come true. Witness TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.